Прафсаюзы і пракуратура сёння правялі прававы прыём грамадзян у Віцебскім раёне. Пытанні, што ўздымалі жыхары, тычыліся штатнага раскладу, прадастаўлення адпачынку, а таксама і льгот пацярпелым ад аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Па ўсіх хвалюючых праблемах, з якімі звярнуліся людзі, дадзены адказы і тлумачэнні, аказана практычная дапамога. Основные вопросы были и остаются, конечно, связаны с трудовыми правоотношениями. Это и контрактная форма найма, это рабочее время, конечно же, сроки и размеры выплаты заработной платы, внесение изменений в коллективный договор, правила внутреннего трудового распорядка. Также граждан интересует и наших работников жилищные правоотношения, как приватизировать жилое помещение, какие правила проживания в общежитиях, оплата жилищно-коммунальных услуг. Как показывает анализ и практика этих совместных приемов, что эффект и эффективность достигается. На поставленные вопросы, естественно, даются разъяснения, которые в дальнейшем и применяются на практике этими работниками или представителями юридических лиц. Сумесныя мерапрыемствы па наглядзе і грамадскім кантролі за выкананнем працоўнага заканадаўства праводзяцца з лістапада 2017 года. За гэты час па дапамогу звярнуліся больш за 700 чалавек. Дзякуючы ўмяшальніцтву прафсаюзаў, работнікам вернута каля 600 тысяч рублёў. Гэта выплаты, якія належалі ім па закону. Заработная плата, адпускныя, канчатковы разлік пры звальненні.